county chapter na ende ni ntwe toro setio omoroberio gwo kwarigania omosikematiangi asiri tukuria rero ande ntogo gatenga abantu baito bachira sobonge na era bano togenderete kuganya inde atokwanire igotore set koreis 25% echiragero mogambi amekie minimum requirements as 24 counties amanya go qualify kawa omogambi kwense. I think there's a very strange narrative nganto bugati chikura gusi ndo chikura ande chisaine. I think bona ngakie chikucho kubwatu go ikachieta ni million ibere gusi Kisii County na Nyamira County arafa gusi atore diaspora aiga bona Machakos Kajiado Mombasa wherever na into bona togo top up go ikatoka ende chikura gweta 2.5 million omogusi bwe kagwaka toko beka bantu bari chi America UK wherever they are in the foreign diaspora go ikatora into 3 million. So there is no question of that into bugati numbers. Omwega Jeremiah Nerule patrons toke chairman ya mangana ya gatu ajirero amaso mo gusi atokote ya bantu baminto bali gusi bali Nairobi bali das ando nsi somo gusi yale aligie kura ngatara abwate kura to basanya kujinje kura korwango ile gusi asole bwatire kura roro mono muroji ngatonya kora mugusi ngato ntoisa inietebe ose ntoisa inieke around yeto batebinga amaene ntoisa ineke asengenjo twaraje zikure jeito muneko nyarikana elio moelio kunya kote butu ngabantu ngokama bali ndunduri ko kama ngombe ndiko kama bisi ndiko mengo tokobeka ngombe yete mbego tokama ngombe twabekere elieme oyo ko egwa mabere ko kama mabere ndundiko kama mabere eke bisoko ego morogoba mabere arwarete ntutaketi elio moelio abagusima baminto barayi bale gusi abo zoro na abande mwajire gusi mwaira abantu 200 empowerment bonus shilingi 11 ejaye korusi gusine yekora boikoyo na bosigizi is the same thing why ntutoko gusilingi 11 na 12 nje